sei, você nunca vai pegar o meu poder. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Eu sou um guerreiro X-Nac. What's our? Você não. We're strange, I change the game, so what's name? What they gonna get though? Desecration, defamation, if you wanna bring it to the. É o meu destino. When I have to put boost to asses, mean on ya. Like a dream, when I'm rumbling, you're gonna scream, mama. So bring drama to the king, Brahma. Parece que eu preciso do seu poder. Turn down for what?